Joto no sarui kaham, akhe ang asa ou tini yo nrao joto pho no tini yo bo Good Friday ni sal no nrao ni janja ni khathoinai mthoh rao wo kaham khe jora lalai khna hing ye. Akhe taoh bo sarui jora wo kautma thaiha thainoi chreh samungma wo nrao bai kautma thaiha thainoi salai baoh wo boro ang sa sakhouh khnari ni phai mi sei. Tini le chung Good Friday, Jisu Khristo thoimo sal se. Purthimbi manang ni pap wo ho ye thoimo. Purthimbi manang ni pap wo ho ye thoimo chouh se ong ya. Abo bera bsa thai yag naiha thoimo le bung sasaoh se pap ongkhaoh se. Pap kroiha se pap ongkhaoh ya abo kros wo be yagmo abo se. Khe bo ni kautma wo, Good Friday ni kautma wo bung no bichar khe yagmo rao ni kautma rao pho no ang skang skang rao pho sa ha. Tola wo ang link pho no ri tui nai, aro wo nrao abo kautma rao no Jihudi ni bichar, akhe Roman ni bichar, abo brekhe gohchá ya ong, abo dorbar wo brekhe ain yo joto suh ain tongmo, dorbar ni ain tongmo, Roman rao pho, akhe Jihudi rao pho lo spleh pai ye sa abo no bichar khe ou. Are mi ain bai khe bung no mthoimaimo khe ye mungha pho gohchá ya. Are hingphi pho no tini yo ang sa ni choungmo le abo kautma no ya, akhe Jisu Khristo waisni kros wo kamo abo no pho no ong ya. Arphuh aboro sa mai si ou, kma mi khe ang naisuh ni choungmo le abo gonta 3, gonta 12 ni yo gonta 3 ni jora kma ong. Abo no se ang khe sa sakhouh ye khnalai ma hing ye pal sai mi se. Are mi chung Bible no skang naigra na, Bible no chung naima khe Mathai bsong 27, tang 25 man chi yo tang 27 mani jora wo chung pore khlouh hoih nai abo. Mathai bsong 27, tang 25 man chi yo tang 27 jora wo chung pore khlouh nai. Arphuh phuaing sal baohdouhma, baohdouhma hing khe phuaing gonta 6 chi yo khe baohdouhma ong khe 12ta ong ha. Gonta 12 ma saja chouh kamo ha. Sal baohdouhma ching yo sal baohskuhma, baohskuhma ong khe bu chung sal ni baohskuhma khe gonta 6 chi tuinang khe gonta 3 ma, sarui ni gonta 3 ma ong ha. Sal baohdouhma ni ching yo sal baohskuhma ni jora wo ha manang wo mnakhloh thanng ha. Akhe abo sal baohskuhma ni mol wo khorang ktorma khe Jisu chrih ye sa ha, Eli, Eli, lama sabakhtani? Abo hingmo khe, Aini Isor, aini Isor, tma ni nung ang no yak bera phi? Bono asuh jora pore chung sa salai naigra na. Tale Jisu Khristo le abo bera bsa thai yag naiha le kros wo se. Purthimbi manang ni pap bo ho ye tong se. Abo bung chouh se thaoh ya. Bung bsaoh se pap kroi ong ye tong pho bung le pap ong ye se aro kros wo be yag ye tong se. Gethsemane ni chi yo chung nai ha hing khe bung uanama klái ou, bkha dugu mai ou, kri ou, mnusu ong ye. Mami Jisu Khristo le rzaha wo Isor se, akhe rzaha brouh se. Brouh ong ye bini palkraoh ni klomtoi kraimo se thui chakhaoh ong ye chung ou. Thui chakhaoh ri ya. Akhe bini sichu rao keha pho bung no pal rimai ya aro wo. Uaingsouhma sehnai jora pho se brao mutroi phai mi rimai ya. Bini sichu keha Jihuda Iskariot khe bung no phakhaoh ye se, mtom ye se bung no se yaphai khaoh ye ri ou. Akhe bung bini loge wo no thoinai, bini loge no tongnai hingnai brouh rao pho se Pitor, bung pho se sning ya, sning ya hing ye waitham kau pherao ou. Bini sichu rao bini loge wo kroi khaihpai ye thanng ha. Bung sa chouh se mnusu ong ye le. Bichar khe yag ou, kate yag ou. Abo joto suh busi yag ha, bu yag ha, joto suh Roman sorkari ni bumungma bai le bung no lo bupai ha. Phiouh ni choungnai pho no tong ou. Arphuh kros wo beh di, kros wo beh di hingmo dei no, kros wo behma wo yaphai ye Pilat ma ri ha. Abo ni kautma kthuh kthurma rao le skang ni sermon rao pho no tong ou. Akhe taoh le abo dei khe ong ha hing khe taoh le kma ong tha ha, bung no kros wo ri yag ha. Kros wo ri yag khe kma ong tha ha. Chung nai ha hing khe tini yo bung uana ye, bung sa ou Gethsemane wo, bo khuri no noihmai jam le, Apa, Apa, bo khuri no noihmai jam le. Bari khe bini thing yo kha kekto ongmo se mnusu ong ye le te le, bo ni kekto bara de kroi kha. Taoh khe bung no kros wo be yag mi, kros wo be yag ye samo bai, tui kangmo bai khe ye abo dei khe ong ye tong phuh wo, dugu ongsuh ye tong phuh wo. Kros wo behmo bai se mthoi naima se Roman ni keha, brao brouh no mthoimo ni mara se abo khe. Abo kros wo bung no, bung sainai mi baptisma bung la phuh rao le angel rao phaikhlai ou. Angel rao nangkhruh ou, Phola Kthar bung no nangkhruh ou. Himba taoh wo le mungha pho keha pho nangkhruh phai ya. Are ong mi Good Friday no chung choung haing khe, ang sasaoh pho choung ye mai nai mi. Good Friday no choung haing khe, bo se aini mchimungma le. Good Friday Jisu Khristo ni kekto chouh ya, himba boikhonto wo sring sring ma ongmo se. Abo boikhonto Mpha, Bsala, Phola Kthar tongmo zaga. Aro sring sring se kma ong mi, ha bai sorgo taoh naiha se taoh le kros wo beih ye tong yag mi, purthimbi ni pap ye ma tong mi, nini aini pap no ho ye ma tong mi. Abo sorgo le sring sring se. Apa, Apa hing ye bung chih ou. Naikhlai mai ya. Bkhang hoih mai ya, Isor kma ong mi, bung le pap ong ye tong mi. Angel rao no hoihkhlai mai ya. Angel rao keha boro phai mai ya. Bung no nangkhruh phai mai ya. Abo boikhonto le sring sring se. Yang ma chung. Kma ong mi, aboro Isor se bung no tuikhouh ni hing ya hing khe, purthimbi ni pap no tuikhouh ye, bung se tuikhouhnaiha ong yag nai le souhplung ya. Khristo ni kros ni moilo le kroi se ong ye thanng nai. Mpha se bung no maya bai khe naikhlai ha hing khe le, angel no bung hoihkhlai ha hing khe le souhplung ong yag nai se. Phola Kthar bini thing yo loge wo tongphai ha hing khe le souhplung ong yag nai se. Abo sring sring ma wo bsaoh ni dugu bai busi yagmo, abo dugu bai kros wo beh ye taoh khe leingkhaoh ye, kros bakhaoh mai ya khe ong thanngmo rao pho chung nuh ou. Leingkhaoh ye taoh wo kros wo beh ye tui. Boikhonto le sring sring se bung no le nai hing mai ya. Mpha ni phaing, mpha ni nangkhruhmo keha pho aro souhphai mai ya. Angel rao no hoihkhlai yag mai ya. Phola Kthar bini thing tongphai sa ang se. Lugo bai bini sichu rao pho bung no lo se bera pai ye thanng ha. Kate saphi ye taoh wo kros wo nuh ou. Gonta 3 sring sring khe ong ye thanng. Bodeima ang pho mai yagmo tong ou. Lai thanngnai bosi 20 bosi 23 ma wo, aini bsala bosi 2 ong ye tong phuh wo Nathaniel syndrome ha. Aini bsala bosi 2 ong ye tong phuh wo Kolkata wo bung no operation khe ni ma tuinang mi. Operation khe ya khosni skang ni hor wo khe bung no nurse rao tuinang ye thanng ha. Waiha pho chung mma-mpha no bung kaoh ya khou. Nurse rao bung no tuinang ye thanng ha, kma ong mi bini yak wo abo bini sir no la ye aro injection rema rao kma rao ni baoh wo abo jai khe ye thepha nai nangmo ni baoh wo. Chung le ma hahsoing ya aboro le. Minute 10 tui nai chung le ma hahsoing ya. Himba chung no reing ye kah tong ou chini aini bsala. Aini khurihih bai ang aboro khna ye bari kha kle. Waiha pho chini samo bung tong ya khe, waiha pho chung no kaoh ya khe tongmo se taoh le bung no wang khe tuinang yag ye. Chung pho samo no tong arphuh wang khe tuinang ye. Bini baoh le ha samo le kroi khaoh kha na hing ye ma chung ma kah ha. Abo nang chung dei ye chung khrouh ni pho ma salai ou. Jisu Khristo kros wo ong phuh wo mpha le bodei khe no ong khna tou hing ye chung ma salai ou chung khrouh ni. Abo ni bung no operation khe ni tre ni salo khe phaing yo khe operation khe ha, gonta 3 operation theatre wo. Aibi no abo operation no khe thing yo tuithe tong ou. Arphuh aibi tong mi phimo no chini the asamo tong, arphuh mma-mpha ong ye ang bai aini khurihih kha samo le chini the bari kthuma sa. Gonta 3 wo chung pho sring sring se. Himba aini bsala kaham khe baihkhouh phai nai no asa ou. Akhe chung asa ou aibi pho abo operation theatre bsing yo tong mi hing ye. Tongmo ni baoh wo chung asa ou. Ano pho yakgu bung no bam ye muhtoi thanngmo thanngmo pho operation khe pai tei haing khe. Chini kha klena tei khe ou. Abo dak dak khe boro pho ang ma chung ou. Ta gonta 3 sring sring se. Angel rao pho phai mai ya. Isor bkhang hoih mai ya. Aphuh no bung gonta 3 abo dei khe leing ye tong phuh wo khe, 12ta ni sing yo, gonta 12 man se gonta 3 mani jora wo. Kosto ong phuh le minute ha se jrom si mai ni rao ou. Aboro gonta 3 bung kekto mai yag ye tong phuh wo. Bini kha klemo le bini bsaoh chouh dugu maimo ya, himba mpha ongnai bini bung Isor bsaoh se, taoh wo mpha ongnai se. Bung bai kaohlai ye tongmo, mpha bsala Phola Kthar kaohlaimo jora se. Naihoih mai ya. Abo ong tong phuh lo, wo bera mdei khe klái phuh wo bung abo no taoh khe gonta 3 jrom si ye bung kros wo jrom si tong phuh wo, bung taoh khe khorang bsa tormai khe bung chih ye sa ha, Eli, Eli, lama sabakhtani? Abo hingmo khe, Aini Isor, aini Isor, tma ni nung ang no yak bera phi? Yak beramo ni khorang se, ma kahmo se. Ha rao lo, abo phuaing jora wo se, abo phuaing jora, saja jora wo se mnang khaoh ye thanng ha. Ha bai sorgo taohnaiha taoh le, abo bung taohmo, abo sal karamo, Abo bung snammo joto se sal bai nougkha wo sal tal tuinaiha. Lo, brao pho se dugu mai khna hing ma choung se hang khe. Ang sasaoh choungma ni mi. Ma mi mnaohma se purthimo ong ye thanng mi. Ma ong yang phi ni. Taoh yagmo manoi rao, ma mi taohnaiha ni kau no la yang phi ni. Taohnaiha rao bre, taoh yagmo manoi rao bre kara mai ni yang pho sasaoh pho ma choung. Abo taohnaiha se taoh wo. Lo, yak bera khaoh ye tuimo taoh khe chrih khau khaoh ye ma kam se bung. Eli, Eli, lama sabakhtani? Aini Isor, aini Isor, tma ni nung ang no yak bera phi? Bono chung choungsuh ruh tre mkha dugu mai ruh, choungsuh tre mkha dugu mai ruh se. Arphuh chung nai ye naigra na. Boro chouh se bung samo. Tele Apa, Apa hing se, khupor kaham boi rao nai nai di, kautma kaham boi soimo rao pah nai pai nai di. Apa, Apa hing se ri ou. Himba taoh wo le bung, Aini Isor, aini Isor, my God, my God, hing ou. Aini Isor, aini Isor, tma ni nung ang no yak bera phi? Chrih khau ye ma kam se. Bsa mkha dugu nini aini baoh wo se. Nini aini pap ni baoh wo se. Aini Isor, aini Isor, nung tma ni ang no yak bera phi? Aro sam phainai rao bung toi kaha abo pai khe bung toi kang tong phuh wo bung no chomtoi rao se bung no ri yag ou, sahka di ou. Eliyo no reing tong slei bung ba, Eliyo de phai nangkhruh phai mi no nai ni kha na. Hing tongnai rao pho chung nuh ou rao. Abo pai khe bung sa ha, Tetelestai. Chrih khau ye kamo le Eli, Eli, lama sabakhtani? Tre asamo kroi kha, hing thanng pho bung sa ha, Tetelestai. Pai ha taoh le. Souhplung ong ha, Tetelestai. It is finished, hingmo se. Pai ha taoh le. Souhplung ong ha. Tre keha ni deing yo. Dormo le sa ou, taoh sa saohthaih di. Tuikhouhmo mai nai khe. Nung bo sa ou, taoh sa brouh hahmai nang ou. Ang brouh souhplung ong nai khe. Dormo khe bo sa ou, taoh sa saohthaih di. Tuikhouhmo mai nai khe. Samung kaham tang di. Himba Jisu samo le, joto suh nrao muithaih ye nrao ni asamo nrao tuikhouhmo mai, ma toro se souhplung ong ha. Abo tang bandra ang thuhmo le taoh wo no ro no pai ha. Tetelestai, it is finished. Ro se pai ha, Tetelestai. Abo pai khe bung sa ha. Bini rangma yaphaih ye, Isor ni thing yo se bung yaphaih ye ri ha. Bo gonta tham wo le sorgo le sring sring se, bsala bo dugu mai ye tong ou, akhe chrih khau ye ma ka ou, Eli, Eli, lama sabakhtani? Chini Bru sangsari rao chung tini yo jora pho muithaih ye se tong khou. Buraha no kri mi, dosa beh rinaiha no, dosa rinaiha no kri mi. Thoi yagnaima bai se kri ye tong yag mi. Chung no le abo mtai hamya, abo buraha hamyama le chung no mthoi ni se nai ye tong mi. Mthoimo bai se suri, akhe khe ya khe, akhe thaih chári ya khe ang le mthoi nai. Akhe khe ya khe ang le mthoi nai. Bo khe di, karma, bo samung kaham tang di. Bo khe di, bo khe di, bo khe di, bo khe di. Bo tang yag nai, bo tang yag nai, mnusu tuikhouhmai nai, bo tang yag nai, bo tang yag nai. Thoi yagnaima bai se juge ni mtai hamyama le chung no skri ye tong ou. Himba Isor boi le mtai hamyama bai khe abo muithaih yagmo, Bible bo thaih yagmo tong ou, abo thaih yagmo no souhplung khe nai le joto suh chung krima chá ye buraha no krimo bai, abo bai khe chung muithaihmo abo souhplung khe nai le abo kros se. Bami Isor bsaoh se purthimbi no phaikhlai ye, kros wo beyag ye, nini aini pap baoh wo joto suh muithaih yagmo, abo ni le bung se, abo muima bung se ongkha yang bo no chung rchah ou, Hosana, Hosana, bera bsa thaih yag naiha. Joto suh puja ni souhplung khemo le aboro se. Thaihmo mani, mungdali ni joto suh souhplung le aro se. Kros wo se. Ang bo no bung sa ou, ang se lama, ang se gboima, ang se rangma, aini deing yo chouh se Mpha ni thing yo le thanngmai ya. Nini saohthaihmo bai ya, nini karma bai ya. Himba pap no tuikhouhmo le Jisu Khristo ni deing yo chouh se. Nini aini pap baoh wo se. Abo se pap ni bthai se thoi yag naima. Himba Khristo yaphaih rimo le rangma se. Tini nung bai ang jai otma le kma hing sing khe, abo thoi yag naima bai khe skrinaiha, skrinaima, kaya, mtai, phola hamya, buraha, abo no de nung bai khlum ni klái ye khlum tong nai? Are khebu phai di, nai di, ang le kros wo beyag ye se thoi ha. Abo chini baoh wo kros wo thoinaiha no de nung bai khathoi nai? Bini deing yo chouh se tuikhouhmo le. Bung no de khathoi nai? Nung no mthoi ni skrinaiha no de khathoi nai? Arkhu nini baoh wo kros wo beyag ye thoinaiha no de khathoi nai? Keha buktui dormo le samai ya, arphuh keha brouh a samo tong ou. Are, Mahaprabhu se ong nai nang ou chini, chung khathoimo le. Chung le abo Jisu no le khathoi ya. Abo phaing kroiha no le khathoi ya. Bung ba Isor ongphi tong khe, Mahaprabhu ongphi tong khe ba, brekhe kros wo beh yagphi tong, tre bini bai brouh bai khe se kros wo beh yagphi tong. Abo dei ma Isor no chung le khathoi ya. Oi, nung le mchi krom se. Jisu Khristo le nini pap baoh wo thoi mi se. Phaingnang Isor chouh se. Saltham hortham khe bung le bahchanaiha Isor se. Nung mtai khathoimo, nung kaya khathoi tongmo, nung muithaih ye kri ye tongmo, abo le nung no mthoi yagnaima bai skri ye tong. Jisu Khristo le nini aini baoh wo se thai yag mi se. Abo Isor kros rimo le phaing kroi Isor ya. Maya nangha Isor se. Nung sbo no khathoi nai tini yo? Chung joto khathoinai rao, Jisu Khristo le nini aini pap baoh wo hoi ye thoi mi se. Abo gonta tham le are ong nai ya. Sorgo wo bo sring sring, bsala bo dugu bai kekto bai khe ye, keha pho bung no naihoihmai ya. Angel rao no hoihkhlai mai ya. Phola Kthar tongphai mai ya. Bang mi, mnusu ni baoh wo, pap, purthimbi ni pap ni baoh wo thai yagmo souhplung ongnai ni baoh wo, abo ni baoh se Jisu Khristo no chung khathoimo le. Chung ye nai di, nini aini baoh wo se. Tini yo bo somoi kaham se, chung joto Christian rao bai, akhe joto brouh rao ni baoh wo Jisu Khristo no khathoima le. Bung le nini aini baoh wo thoi mi se. Nung tini yo Jisu Khristo no khathoi di de. Chung joto khathoinai rao, abo no chung mchih nai nang. Bera bsa thai yag naiha le Jisu Khristo se. Bung chrihkhouh ye ma sa ou, Eli, Eli, lama sabakthani? Ba khe no ang no yak bera phi, O aini Isor, O aini Isor. Bari choungthouh nai nang ou. Akhe choungthu, bo no, bini khorang no chung choungruh, choungruh tre mkha dugu mairuh se. Himba chini mchimung manang wo le, nini aini pap baoh wo Jisu Khristo le kros wo thoimo se, abo se Good Friday ni kautma le. Abo kautma no chung sakhouh ni nang ou, chung mchi ni nang ou, Jisu Khristo se chini tuikhouhnaiha le. Thoi yagnaima bai skrinai rao ya, mtai kaya ya. Himba nini aini pap no hoi ye, nung no rangma ri nai ni khe ye, jonom thangmo rangma ri nai ni khe ye, nung saohthaihmo bai le nung tuikhouhmo le lamai ya. Jugai ya, lamaimo ya, samsara, moksa, bukcha ong ye thanngma. Abo samsara thoi yo, achaiphi ou, thoi yo, achaiphi ou, uaipsuh nung thoi yo, achai ou, abo no saohthaih nung ong tongmai nai. Chapri, chapri, ba chipri, chipri nung saohthaih tong pho se abo le ongmai ou, nung asa mai ya. Ong souhthai no souhplung khe bukcha ong ye thanngma moksa. Abo ya. Jisu Khristo nung no le jonom thangmo rimo se. Akhe bo rangma wo se chung chouh nai. Nung Jisu Khristo no yachaoh khe se, bang mi chung waiha thoi nai, waiha achai phai ou, waiha thoi nai, akhe bichar ong nai. Nung tini yo Jisu Khristo no yachaoh ye khathoi mai nai de. Nini baoh wo se bung no chrihkhau ye, Eli, Eli, lama sabakthani? Aini Isor, aini Isor, nungba tma mi ang no yak bera phi? Bini joto suh tangban rao no souhplung khe ha. Nung bai ang pho chini tangban rao no souhplung khe ni nang. Are ya tangban rao no souhplung khe nai le, chung no hingmo le, aini kros no bal ye hing yag naima se. Bini kros no bal ye hing yag naima. Abo no chung mchih nai nang ou. Abo kros le are are ya. Dol bai kaohlaimo tongnai. Nini klaha pal bai kaohlaimo tongnai, mchi kroimo tongnai, saohkatemo tongnai. Jisu Khristo no moing thimo le. Himba no abo joto wo nung moing mai nai de. Isor se chung joto no bo Good Friday wo, bo taoh wo sarui jora ong ye thanng ha, arphuh bo Good Friday wo Isor ni thing yo chung kha pherao ye, taoh waiha chung Isor ni thing yo tre khathoimo kraoh phung nai, phaing kta khe chung no pau ri ye risi thou. Amen.